Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Hablemos de Whisky. En este video vamos a hacer un versus. Vamos a enfrentar al Johnnie Walker Green Label contra el Johnnie Walker Gold Label. La razón por la que escogí estos whiskies es porque ambos pertenecen a la misma marca, Johnnie Walker, y porque su precio es muy similar, al menos en México. Bueno, Johnnie Walker Gold Label anteriormente era un whisky con edad de 18 años. Ahora es un non-age statement, un whisky sin edad declarada. Y se supone que la marca busca privilegiar ahora las características organolépticas del whisky. Bueno, lo primero que quiero hacer notar es que el color en ambos whiskies es idéntico. Y como ya lo hemos platicado en muchas ocasiones, esto se debe a que el color es emparejado a través de colorante de caramelo, el cual está permitido en el whisky escocés. Y Johnnie Walker lo utiliza precisamente para darle estos colores a sus whiskies. Voy a llevar a nariz primero Gold Label, puro. Tiene una nota muy fuerte a madera, o sea, el roble predomina. Y no es una madera tostada. Es olor como cuando uno entra a una carpintería, vainilla. Por abajo se nota el ahumado, el olor al ahumado, a la turba. Y una manzana como caramelizada, o la manzana y el caramelo, pero yo siento que está muy junto ese olor. Muy agradable el aroma, potente. Muy bien, ese es Gold Label Reserve. Ahora vamos con el Green Label. Mucho más suave, mucho más dulce, más afrutado. Manzanas, piña inclusive, olor a durazno. El aroma a hierbas también. Un caramelo mucho menos tostado que en el caso del Gold Label. Yo diría que el Gold Label, insisto, es como una manzana caramelizada. Ese es el dulce y el olor a fruta que me da. Y en el caso del Green Label, para mí es la manzana por separado del caramelo. Fruta seca, chocolate. Gold Label tiene un aroma predominante a madera, un poco a vainilla, un poco ahumado, un poco de fruta, pero la madera sobresale demasiado. En el caso del Green Label, considero que los aromas están mucho más equilibrados. Si tuviera que calificar el aroma, yo diría que Green Label es el ganador, con esos tonos más afrutados, con esa mayor variedad de fruta, mucho más suave. Ahora voy a llevar a boca puro Gold Label Reserve. Especiado, picante, pimienta, canela, mucho sabor a humo, a turba. Tiene una evolución en boca interesante. Pasa de ese sabor ahumado a un sabor dulce. Deja un poco el sabor a madera, pero no tanto como en el aroma, sino es una pequeña nota. El sabor a frutas es muy bajo. Voy a volver a probar. El segundo trago al Gold Label reduce esa sensación especiada y predomina mucho más el ahumado. Predomina más el caramelo que el sabor a fruta. El retrogusto de Gold Label es medio, tirando a largo. Es muy intenso al inicio y pareciera que se apaga, y eso daría una sensación de que el final es corto, pero en realidad persiste en boca. Esa nota ahumada predomina. Muy bien, y ahora vamos a probar Green Label. Perfil completamente diferente, mucho más suave, mucho más agradable. Frutas, manzanas, manzana roja, piña, durazno, la vainilla. Pero el sabor es muy agradable. Pasas también. Volver a probar. Sirve la pasa. Me encanta ese sabor a chocolate, a naranja, la nota ahumada, la vainilla. El sabor, si bien es complejo, es equilibrado. Además, se siente mucho más cremoso. No es un whisky, digamos, ligero, el Gold Label. Sin embargo, se nota muchísimo los 15 años de Green Label en esa viscosidad, esa cremosidad. Green Label también tiene esa nota ahumada, pero mucho más suave que Gold Label Reserve. El retrogusto de Green Label también es mucho más largo y hay más evolución en boca. Mientras Gold Label solamente tiende a irse hacia la nota ahumada, en el caso de Green Label es una evolución constante. Sigue el sabor en boca cambiando, nota ahumada, nota de frutas, chocolate. Igual, si tuviéramos que hablar ahorita sabor puro en boca, mi elección sería 100% Green Label. Vamos a hacer la prueba también con agua. Solo un pequeño chorro. Bueno, después del agua, Gold Label Reserve, voy a llevarlo a nariz. Se suaviza y resalta ahora la vainilla sobre la madera. Percibe ahora sí ya la fruta.
la manzana y el caramelo se torna mucho más dulce, ya prácticamente como si fuera miel. Me parece que le viene muy bien el agua, al menos en la parte aromática, ya no se percibe tanto la nota alcohólica. Muy bien, con agua en boca, dulce como miel prácticamente, ya no es un caramelo, es más una miel, un poco de fruta y vainilla. Inclusive le siento ahora una nota como a mantequilla. El agua ciertamente mata la nota ahumada o queda muy, muy leve. Y el retrogusto se vuelve más corto. En cuanto a aroma y gusto, lo prefiero con agua que solo. Muy bien. Y ahora después del agua, vamos con Green Label en nariz. Los aromas me parecen similares. No hay tanta transformación. Sigue la vainilla, sigue la fruta, la manzana, el durazno, piña, el caramelo. Naranja, ahora también en el aroma percibo un poco más la naranja en boca. Con el agua se realza la fruta y la vainilla y aparece ese toque salino del Talisker. Y bueno, el retrogusto que tiene Green Label para mí hasta ahora es el mejor que he probado en un whisky. Esa evolución va pasando el sabor a frutas, a vainilla, se empieza a transformar en una nota ahumada pero a la vez dulce. Bueno, en conclusión, yo creo que es obvio, para mí el ganador de este versus es Green Label. La complejidad de aromas y sabores de Green Label es mucho, muy superior al Gold Label Reserve. Muy bien, hasta aquí este video, denle like si les gustó, compártanlo, dejen algún comentario y suscríbanse al canal si aún no lo han hecho. Nos vemos en la próxima.